mayambu ahanba maktada makhal mathel manipur full story collection na mayambu tramno oksabaga lonena ikok nona khurumjari ngasi amu mayam gi ngaha pothana bagida makta anauba manipuri horror story amamuk puduna lakchari horror story asigi maming abuk sundari wari asina hingliba amadi laikhiraba kanagumbi amataga mari linajadi ayibana wakana sagatsarga tabiriba singki ngaihak pothana bagida makta semjabu wari Haujik mayamda khudol tamjari Manipuri horror story Abok Sundari Ahingi matamni Ahal oirabi Sundari Mahaki mallava Maitai yumsaw adugi maninglomda mahak Makutta yangkok ama pairi aduga kendal ahum mamaga maikhet amadi duk aduga yangkok aduta pulam chiram lana yomsallaba khara puraduna maninglomda prap lai Madugi matung mahakna nakyet tungmang Kuyeng labagi tungda tapna phamthari aduga yangkok ado leimai aduta thamle madugi matung yangkok aduta lala tulama tingthoktuna thami lala tun adugi mathak aduta lei angangba amuba amadi angauba machu ahum mase thami aduga yangkok adugi akoibada kendal ahum ado thali aduga du adusu chukhalekli adumna mahakna tauba pungloi loirabagi tungda machinda murum lewa ama sonba hawri Adumna murum solba matam maduta mafam madwaita kanagumba ama lakpagi sawum phangi sawum madu phangbada sundarina momon noklaga nang laklabaro adumna hangbaduta tunglomdagi sawum maduna wanglawna humoklaga haiduna khumi matam maduda sundarina fare adu oirabadi ngasigi oina nangonda pigidaba sinthadi jatlo awang leikaida leiba Basal loy tatuna basal gi yaibi ado lawgadabani karigumba nahana madu ngamdrabadi aigi naksida amuk hana lakanuko adumna hairupa adutta sundarina hauji kauthokliba lai ado mafam marutagi sawum amaga loinana satkibado sundarina khani sundari momon noktuna mafam aduta adumak leiri masidagi sundarina murum lewa khara solaga mahana hauji thakriba laimu aduna tawriba singado Yinganaba honere Sondra kamdori Sundarina kauthokpa bahanga tharakpa laimu ado asum lakna basal loigi sumang yorkli matamaduta basal gi yum aduta mahagna koina asum jengakpada basal gi ka adomda karigumba mangalama uribado laimu aduna uri masidagi di laimu aduna parap sangchalaga basalna tawribado karinu yenge haiduna sangchalakpadadi basal hariba nupa sisu araiba manati Mahaksu aphawa amaiba amani ngasigi numit asida masada karigumba akiya khangama sodna tawrakadori haibase khangbana maram moiraga mahaksu mana haijaba khangjaba leiwa mantra kaya ama sijinaduna masa ngathuknaba tawduna leiramli madu ubada laimu aduna noklaga karisu leitaba pit lawba amaiba nangnasu aibu ngaknaba honaba sari phai Mana tawriba thabak asida yetki khangani asamna khallaga mahana thongnawgi ahoba amadagi mahana maikhu oladuna sangsinna ba honai adubu angakpani mahana maikhu olaga sangsilakpadadi mahana ka manungni haiduna changaklibadudi phaglang adugi wangorodo na phawdurakli matamadu laimu aduna hi karinu siri aina haujik changlibadudi manung lomdani aduga kamdongna mapanasida matomta phagolaklibano Masigi amaibasi araiba amaibada natri phai mabu kokthulaga yaibi loge khangani asamna khallaga sumangda leptuna mahakna basal itau basal nangbu tabro adumna korokpaduda basal mahana lewa solambato sap lepi aduga ois kana noda thenglaba hing nongyai asida ibu kauri basibo achambadi woraroi amuktabu yengkhige Asamna khallaga basanna kauribado kanano haiduna yingaknaba honaringai amukasu basal tabro aini nangi na tawni ne amuka tholo warubamta sinagene adumna hairakpada basalna khangli lakli base mahaki mataw nati phatkidraba laimu amani mahakpu hatanaba lakli bani haibase mahakna khangli madu khangakpada basalna khangani basal kanano haibadu khangan gidana
ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤꯁꯨ ꯂꯩꯔꯣꯟ ꯑꯃ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯄꯔꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯂꯩ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯑꯗꯣ ꯎꯔꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯕꯁꯜꯅ ꯍꯣꯏ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯪꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯃꯔꯝ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯁꯨꯟꯗꯔꯤꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯊꯥꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯕꯁꯜ ꯍꯧꯅ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯃꯥꯒꯨꯝꯕꯅꯁꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯦꯛꯂꯤꯕ ꯐꯩ ꯈꯪꯉꯨ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯎ ꯅꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯝ ꯍꯦꯜꯂꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯇꯥꯒꯅꯤ ꯈꯪꯖꯧꯍꯩ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯑꯗꯣ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯂꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯕꯁꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯧꯔꯤ ꯆꯔꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯣꯡꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯔꯗꯤ ꯑꯃꯗꯨꯃꯛ ꯍꯩꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯨꯟꯗꯔꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯥꯎꯗꯣꯔꯛꯂꯤ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯕꯁꯜꯗꯣ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯕꯁꯨ ꯅꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯊꯠꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯁꯜꯅ ꯀꯤꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯎꯠꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯧꯅ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯁꯜꯅ ꯑꯩ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯎ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯆꯠꯍꯧꯔꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯇꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯩ ꯕꯁꯜꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯣ ꯇꯥꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯕꯁꯜꯒꯤ ꯃꯈꯧꯔꯤ ꯃꯦꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯕꯁꯜ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯩꯆꯥꯛ ꯑꯃꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯐ꯭ꯔꯪ ꯐ꯭ꯔꯪ ꯆꯣꯡꯗꯨꯅ ꯈꯥꯡꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯕꯁꯜꯗꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯁꯤꯔꯤ ꯕꯁꯜꯅ ꯍꯦꯛ ꯁꯤꯕꯒ ꯁꯨꯟꯗꯔꯤꯅ ꯊꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯁꯨꯟꯗꯔꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯟꯗꯔꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯩꯔꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯅꯄꯥꯡꯒꯜ ꯁꯣꯜꯂꯝꯒꯅꯤ ꯈꯪꯂꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯦꯛꯂꯝꯂꯣꯏꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯂꯧꯔꯨꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯥꯡꯖꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯩꯔꯤ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯗꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯁꯨꯟꯗꯔꯤꯅ ꯐꯔꯦ ꯅꯁꯛꯇꯨ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯔꯒꯅꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯂꯦꯞꯀꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯂꯦꯞꯀꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯋꯥꯐꯝꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯕꯁꯜꯅ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯅ ꯅꯍꯥꯛꯁꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯒꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯐꯔꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯀꯣꯔꯧꯅꯣꯡꯗ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀꯧꯗꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯍꯩ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯆꯩꯔꯝꯂꯒ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯤ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯟꯗꯔꯤꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯥꯛꯊꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯄꯤꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯄꯤꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯟꯗꯔꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯠꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯔꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯀꯠꯂꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯑꯗꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯁꯨꯟꯗꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯏꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯌꯥꯡꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯪꯈꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯅꯤ ꯕꯁꯜꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯁꯜꯅ ꯁꯤꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯅꯔꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯍꯩꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯕꯨ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯤꯁꯤ ꯆꯥꯗꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯁꯤꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯂꯥꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯥꯠꯂꯤꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯕꯁꯜꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯟꯅꯈꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯕꯁꯜꯕꯨ ꯀꯨꯐꯥꯡ ꯆꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯅꯅꯕ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯄꯣꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯄꯣꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯕꯁꯜ ꯑꯗꯣ ꯂꯦꯡꯕꯒꯨꯝ ꯅꯤꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯡꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯀꯤꯔꯗꯨꯅ ꯈꯪꯊꯥ ꯊꯥꯗꯩ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨ ꯑꯗꯣ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯨꯗꯨꯅ ꯍꯩꯗꯣꯛꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦꯍꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯇꯧꯍꯩꯗꯕ ꯊꯕꯛꯅꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯍꯥꯞꯆꯜꯂꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤꯗꯤ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯞꯆꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯥꯡꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯀꯨ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤꯉꯩꯗ ꯂꯦꯡꯉꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯊꯥꯗꯔꯤꯕꯅꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕꯅ ꯍꯥꯏ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯒꯅꯨꯀꯣ ꯊꯧꯔꯝꯁꯦ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯇꯧꯔꯛꯂꯔꯣꯏꯀꯣ
asomna hairakpadagi makhoi sing aduna amuk hapchalle aduga puduna chatli amukta phawba tawdriba mawongda ngasi kufang chanduna puriba basalgi asiba hakchang bu thangliba makhoi marina torok padutta lakliba amadi chatliba miyam punamak ado loinamak kingaki aduga ngakpasu phawnaki masidagi di basalgi asiba hakchang ado poloina bagidamakta thangkalakli aduga haunabi matungina mai churi asomna mai ado chakpa haurakpada ngasai makai karsu toromdaba basalgi asiba hakchang adudagi makhut nama tingthoraki matam aduda mahapu poloiba yauriba mising adugi maraktagi amana ise makhut asibu nakoina sing nanba kauram labro se ai namsillake aduga ibungo masidagi achouba singdum sima nanjalau asumna haiduna nanjali masidagi di makoina asum poloirakpada basalgi asiba haksang adudagi karigumba maikhu amuba khara paithoraklibado mayamna ui madu ubada mayamna tumin leinaraga yengaduna karigumba madi thokhrese hai nangbu ubran he adumna moi machem nang ubra nang uhubra haiduna hangni makoi atisu hoi uhowi haiduna khumnari adumna makoina yamna wana poloirabagi tungda haujikti basalgi masado tumlakadawri ngasai ayuktagi mahakpu sanskar tawba ado haujik nungdingi pung ama taslaklaba phawbada masado tummu haibi yari masidagi di mayamna kaiduraba jano mahaki haksa ngasina asukuiraba phawba tumribasibo mi ama poloiba kayar khanna yorokhrabani pung ani ahumda adumak thawram loibani adubu haujik numit chak jungdaba phawbada mahaki haksa ngasina tumdri kari maram gino haiduna basalgi masadu pu poloiba yauriba amaiba du da hangi matam adu da amaiba du na munna wakhal khallabagi tungda karigumba khara yengi masidagi di mahagna karigumba polam cheram khara katrabadi masa se tummu haiba yararoi maram aduna polam cheram khara katchi haiduna amaiba aduna haibadagi polam cheram khara sin langli hariba polam sing adugi marakta sa amagi machet jawri bani masidagi di amaiba aduna lai tainaba punamak loirabagi tungda haujik katliba polam cheram sing ado basalgi ngarang chakliba mainung adu langchinkhri ngasai makai mutli chaklamba mai ado haujik amaiba aduna katliba polam cheram sing aduna hek langchinkibaga mai ado khangchak chakrakhi adumna tawbadagi di haujikti ngasai makai tumdana leiramba basalgi masa ado haujikti pungtum tumli asumna nungthilgi pungama khara helakpa ado aida poloiba loisinki yumda lehoriba mi sing amati lekai ado leiriba mi punamak thokliba mawong aduta ngakpada kham thengba haibado oiri somdana basanna leitabagi pawase amaibi sundari su taribani mahakti wafam adu tabada yamna harauri adubu mahake haksangna kuina tungkhidabagi wari adusu mahak tari matam aduda sundari na khalli kayada phatkitriba amaibanu yengune mahana sanramliba lai asi asamba lai amata natti aruba lai aduga karigino aina ngarang mabu ilai na maithiba piba ngamlibadubo lai singatu na mahakpusu namduna hatpa yarongani adudi mahakpu hatpada yaukiba lai singatu horen ahing aigi inakta lakpadi soidrabani adubu thengnaba tabani aigi ipuroibabu minungsilitana makhoi mayam manaduna hatkibani fai hojikti amaibi anju nahak khakta mangairabani aina hatkadaba ngasi gi ahi ngasida nangbu soina yaibi lawgadoribani nahak pu hatlaba matungda aisu ingna stigna punsia se lenkrage khangani asomna sundari mathamoida wakhan mawon khanna chak thongduna leiri matamaduda makoi lekai gi nupi macha khara lai aduga abok sundari leitabro haiduna kori sundari sakhumda sak thonglambadagi mapanda parap thorakli aduga haiba isu sing na khoina lakpabu kari haige haibanune adumna haglakpaduda lakliba sing aduna ibu hoigi paliba sorphon se khajikti heke haiduna lakpani haiduna khumlai maruda sundarina ye noya ne hikning liba makai hiu adubune sada bidadi manghanbadi tawnuko adumna haibadagi angang sing aduna sarphon makhong atu changsinduna asang bachai ama sijinaraga sarphon khara hekli matamaduda sarphon adugi khwai mathak thangba masa amada karigumba langama thauri kisallaga yanbadong leiribado angang sing aduna uri madu ubada angang sing aduna asida sutari langama
ꯊꯧꯔꯤ ꯀꯣꯡꯒꯣꯏ ꯌꯥꯟꯕꯗꯧꯅ ꯌꯥꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯖꯥꯠꯅꯣ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏ ꯑꯕꯣꯛ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯅ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯄꯥꯏꯔꯨꯅꯨꯀꯣ ꯊꯦꯡꯖꯔꯨꯅꯨ ꯑꯁ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤꯔꯣ ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤꯅꯤ ꯑꯕꯣꯛ ꯁꯨꯟꯗꯔꯤꯁꯦ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯩ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯑꯁ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯦꯛꯂꯒꯨꯝꯁꯤꯔꯥ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯏꯋꯨꯛꯅꯗꯅ ꯍꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯍꯦ ꯑꯁꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯆꯣꯔꯐꯣꯟ ꯍꯦꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯨꯟꯗꯔꯤꯅ ꯇꯥꯔꯤ ꯃꯔꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯨꯟꯗꯔꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯈꯪꯅꯤꯡ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯍꯦꯛꯂꯒꯦꯅꯦ ꯈꯔ ꯍꯦꯛꯂꯕꯗꯤ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯣꯏ ꯑꯕꯣꯛ ꯈꯔꯕꯨꯗꯤ ꯍꯦꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯟꯗꯔꯤꯅ ꯆꯣꯔꯐꯣꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯂꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯛꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯀꯤꯁꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯈꯤꯕ ꯊꯧꯔꯤ ꯀꯣꯡꯒꯣꯏꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯁꯨꯇꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯔꯛꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯟꯗꯔꯤꯅ ꯏꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯌꯥꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯈꯤꯗꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛꯑꯣꯗꯅ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯎꯏꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯪꯂꯝꯂꯒꯅꯤꯗꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯁꯨꯟꯗꯔꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗꯒꯤ ꯃꯊꯪ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯁꯨꯟꯗꯔꯤ ꯏꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯅ ꯀꯞꯄꯒ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯕꯗꯨꯗ ꯁꯨꯟꯗꯔꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯆꯪꯉꯝꯂꯕ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯁꯠ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯃꯧ ꯅꯍꯥ ꯑꯃꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯕꯨ ꯊꯦꯝꯕ ꯌꯥꯗꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯆꯪꯉꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯎꯔꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯨꯟꯗꯔꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯧ ꯅꯍꯥ ꯑꯗꯣ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯑꯕꯣꯛ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯔꯦ ꯅꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕꯁꯦ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯄ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯀꯥꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯨꯡꯗ ꯂꯥꯏ ꯏꯟꯅꯔꯦ ꯀꯤꯖꯩꯌꯦ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯞ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯕꯣꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯣꯗꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯆꯨꯝꯃꯤꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯇꯨꯡꯗ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯏꯟꯅꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯉꯛꯄ ꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯆꯠꯂꯨꯔꯤꯕꯅꯣꯅꯦ ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣ ꯑꯩ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯒꯅꯦ ꯈꯤꯛꯇꯣꯛꯄꯤꯒꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯊꯣꯡꯉꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯏꯕꯣꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯟꯒꯤ ꯄꯨꯡ 1 ꯇꯥꯔꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯗ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯆꯥꯛꯄꯨꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯊꯣꯡꯂꯄꯣꯠꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨꯀꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯁꯨꯟꯗꯔꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯑꯃꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯍꯥꯞꯂꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯧ ꯅꯍꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥꯏꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯀꯞꯄ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯐꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯟꯗꯔꯤꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯁꯨꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯃꯔꯝ ꯃꯣꯛꯏꯗ ꯐꯔꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯁꯨ ꯆꯠꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯣ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯨꯟꯗꯔꯤꯗ ꯂꯨꯄꯥ 10 ꯗꯈꯤꯅꯥ ꯀꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯟꯗꯔꯤꯅ ꯈꯜꯍꯧꯏ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯁꯟꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕ ꯂꯥꯏꯗꯨ ꯂꯩꯔꯛ ꯀꯣꯟꯁꯥꯡ ꯈꯣꯡꯕꯥꯜꯗ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯔꯦꯗꯅ ꯃꯁꯤ ꯑꯐꯕꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯏꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯪꯈꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯁꯜꯂꯛꯂꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯇꯧꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯏꯅꯔꯤꯕ ꯍꯨꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯈꯣꯡꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯔꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯕꯁꯜ ꯄꯣꯂꯣꯏꯕꯗ ꯇꯧꯈꯤꯕꯗꯣ ꯃꯃꯥꯡ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯅꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯀꯨꯏꯅ ꯍꯛꯆꯥꯡꯕꯨ ꯇꯨꯝꯗꯕ ꯍꯧꯅꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯤꯔꯤ ꯁꯨꯝ ꯆꯥꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯋꯥ ꯇꯤꯜꯋꯥ ꯈꯔ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯂꯥꯏꯇꯥꯏꯅꯕꯗꯒꯤ ꯃꯩꯗꯣ ꯑꯉꯛꯄ ꯐꯪꯅ ꯉꯔꯪ ꯆꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯇꯨꯝꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯂꯤꯝꯐꯨ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 12 ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯍꯨꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯥꯏ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯈꯣꯡꯕ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯒꯠꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯥꯡꯅ ꯈꯣꯡꯂꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯟꯁꯤꯡ ꯌꯥꯎꯅ ꯈꯣꯡꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯗꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯨꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯟꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯀꯤꯕ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯍꯦꯟꯅꯔꯛꯂꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯅꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯟ ꯂꯣꯏꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯀꯩꯗꯧꯅꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯁꯪꯒꯣꯜꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯁꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯝꯇꯗꯤ ꯇꯧꯔꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯕꯤꯖꯤꯠ ꯀꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯟ ꯄꯥꯕꯣꯠ 2 ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯂꯥꯛꯅ ꯈꯣꯡꯕ ꯑꯗꯨꯗ
ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯔꯣꯖꯠꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯁꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯟ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯈꯣꯡꯕ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯕꯤꯖꯤꯠꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯑꯕꯤꯖꯤꯠꯅ ꯍꯩ ꯑꯔꯥꯡꯕꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯅꯦꯍꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯑꯗꯨꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯎꯗꯦꯗ ꯍꯥꯏ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯅꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯕꯤꯖꯤꯠꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯁꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯅꯥꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯨꯕꯗꯗꯤ ꯁꯟ ꯑꯗꯣ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯁꯪꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯒꯨꯗꯨꯡ ꯒꯨꯗꯨꯡ ꯆꯦꯜꯂꯤ ꯃꯥꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯊꯪꯅꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯟ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯒꯨꯗꯨꯡ ꯒꯨꯗꯨꯡ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯤꯡꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯕꯤꯖꯤꯠꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕ ꯖꯥꯠꯅꯣꯅꯦ ꯁꯟꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯈꯦꯜ ꯂꯥꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯨꯂꯩ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯕꯤꯖꯤꯠꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯀꯤꯔꯛꯂꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯄꯔ ꯆꯪꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯪꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯏꯃꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯑꯕꯤꯖꯤꯠꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒ ꯁꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯒꯨꯗꯨꯡ ꯒꯨꯗꯨꯡ ꯆꯦꯜꯂꯝꯕ ꯑꯗꯣ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯕꯤꯖꯤꯠ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯑꯕꯤꯖꯤꯠꯁꯨ ꯎꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗ ꯈꯟꯖꯩ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯁꯟꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯁꯨꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯒꯅꯤ ꯑꯩ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯍꯧꯕꯅ ꯐꯒꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯑꯕꯤꯖꯤꯠ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯅ ꯏꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯈꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯒ ꯑꯕꯤꯖꯤꯠꯀꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯟ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯣꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯕꯤꯖꯤꯠ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯨꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯤꯔꯛꯂꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯕꯤꯖꯤꯠꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯀꯩꯗꯧꯕꯤꯔꯕꯒꯦ ꯁꯟꯁꯤꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯈꯣꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯍꯧꯒꯦꯕ ꯍꯩ ꯃꯗꯨ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯌꯦꯡꯕꯗꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯍꯧꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯣꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯩ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤ ꯂꯥꯏ ꯊꯣꯛꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯏ ꯉꯁꯥꯏꯁꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯁꯜꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯨ ꯄꯥꯛ ꯇꯨꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕ ꯑꯔꯨꯕ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯗꯕꯗꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯗꯨꯅꯒ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯂꯤꯕ ꯑꯔꯨꯕ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯊꯤ ꯐꯣꯡꯉꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯄꯤꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯎꯔꯦꯗꯅ ꯍꯩ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯃꯝ ꯊꯦꯡꯕꯗꯒ ꯃꯄꯥꯟꯒ ꯊꯣꯛꯎꯅꯨꯀꯣ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯕꯤꯖꯤꯠꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯈꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯁꯨꯟꯗꯔꯤ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯅ ꯌꯥꯡꯀꯣꯛ ꯑꯃ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯇꯣꯟ ꯑꯃ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯈꯔ ꯄꯥꯏꯔꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯗꯨꯛ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯦꯟꯗꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯐꯝꯊꯔꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯡꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯇꯣꯟ ꯑꯗꯣ ꯊꯦꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯂꯩ ꯃꯆꯨ ꯑꯍꯨꯝ ꯀꯠꯂꯒ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯏ ꯀꯧꯔꯛꯂꯕꯗ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯉꯔꯥꯡ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯄꯤꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯕꯁꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯊꯥꯈꯤꯕ ꯂꯥꯏꯃꯨꯛ ꯑꯗꯣ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯂꯥꯏꯃꯨꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯨꯟꯗꯔꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯟꯗꯔꯤꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯟꯖꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯠꯂꯨꯁꯨ ꯃꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯠꯄ ꯉꯝꯗꯕꯗ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯩꯒ ꯉꯁꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯔꯕꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯔꯛꯂꯣꯏ ꯃꯗꯨ ꯈꯪꯅ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯟꯖꯨꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯉꯝꯕ ꯆꯥꯡꯗ ꯍꯥꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯎ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯝꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯄꯤꯔꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯃꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯃꯨꯛ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯟꯖꯨꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯁꯥꯎꯍꯨꯝ ꯑꯃ ꯐꯪꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯟꯖꯨꯗꯣ ꯃꯃꯤꯠ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣꯗ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯕꯣ ꯏꯁꯥꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯏꯇꯧ ꯇꯧꯏꯗ ꯀꯅꯥ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯖꯥꯠꯅꯣꯅꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯟꯖꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯂꯩꯋꯥ ꯈꯔ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯖꯥꯠꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯂꯤ ꯃꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯈꯪꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯄꯔꯞ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤꯁꯨ ꯍꯩꯖꯕ ꯂꯩꯋꯥ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯀꯌꯥ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯖꯕ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯐꯠꯇꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯀꯧꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯁꯨꯟꯗꯔꯤꯅ ꯊꯥꯔꯛꯈꯤꯕ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯑꯗꯣ ꯑꯟꯖꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯐꯥꯎꯗꯣꯔꯛꯂꯤ
Matam aduda amaibi anjuna nahak laklabro fare fare nang laklibasi aibu maithiba pinanabagidamaktani hayo nahak asi kanana aigi naka thaklibano wafam adu tabada sundari da thakliba laimu aduna amaibi sundarina tharakpani haiduna khumi matam aduda anjuna khalli aikoi amaiba masem manaraga sundari gi mapurubadu aikoi mayam changdana hatkibani Maramadugidamak mahana sauduna aikhoida laman khumaklibani karisu litaba hanubi magumanasu aikhoida laman khumjaba sari phai khangani he laimu nangsu aine nangonda jaibi jaitheng pidringaida yamna thunna halwai jahuro natrabadi nangsu awafamda sodina taragani wafam adu tabada laimu adudi yamna hauna nokli aduga nangbu hatke haduna lakliba aina awaba tagadoribra natragana nangona sigadoribra hauji yengnaba tare haiduna anjugi manaktamna paisilai matam aduda khanghaudana anjugi matungda lumduna leiramba wang chauraba pangan kallaba laimu amana sundarina tharakliba laimu adubu paiduna langthokri masidagidi laimu ani to yamna kanna khanarakli khanaba aduda hingkhol aduda hauriba mana masing amadi lafuna chingba punamak teklei tawriba mubung aduda anjuna khalli as karino tawribasibo hayeng nongalaklaga imau singsina hanglaga karino ni aina khumgadawribasibo loinamak teklebar tawrisi asumna mathamoida khanjarabasu tawriba lala adudi khamdokna rupa yaba nattabanina mahakna adumak yengduna leiba tarami asumna laimu anido yamna kanna khannarakle haibase asomda amaibe sundarinasu khanglibani maramaduna ngasidi mahakna lai amata mateng panganabagidamagta thadrabani asumna laimu aduga yamna kanna khannaringai matam aduta anjugi laimu aduna kanba sum henjalakpadagidi sundarina thariba laimu ado maithiri somdadi sundari do maithiri haiba khangjabadagi yamna saurami masidagidi mahakna laimu adubu magi manakta laknanaba kaukhri laimu ado yamna ikaina magi mamangda leplari aduga asomdasu anjudo mahaki laimu na ngamjaba aduda yamna harauna khangbra hanubi nangumba karisulitaba hanubi amana kauba laibu kayam yamna kaluni haibagi asamna thamoida khanjaraga mahana kaururiba laimu adugi bifam thokpa chakha khara pirabagi tungda halankri anju yamna nungaina imungda tumba changki somdana sundari yamna sauna laimu aduda sairi napangan aduk yamna sonba nang amabu aina kauthokluba se aigi khwaidagi sonbani nangna pamliba sidi nangna tawriba thabak adugi hengkatna aingodagi chakthak tanbaduni nangna pamliba chakthak ai piba ngamlaroi aigi thabuksu tawduna matau karamna aina chakthak pigadoribano nasakado yeningde yamathuna chakro chalu adumna chairakpaduda laimu aduna aina nangi damukta asu wana honaraga adumna chaiba yabra haiduna sundarigi mangcham metuna hadanaba chongchilai matam aduta sundarina ngarang kaukiba laimu adubu ngamba khara apangan kanba laimu adu chongthoraktuna sundaribu mangaksham metuna hatke toramba laimu adubu paiduna langkhri aduga yamna thina saiduna nanga mayoknariba laimu adudi nahangna ngamdraga kariki solapa hanubi asida nangna adumna tawgadoribano nasakado dingde yamathuna chakro chalu haiduna saiki ikaiba sopan nanglaba laimu ado yamna sauna sundarida yenglumlaga mahak mafam adutagi mangkhri sundari laimu aduna sauna chakhiba haibase mahak tungda yamna nungaira oi mangonda khudong thiba kaya nanglakani haibase mahak khang adubu kari amata khamnudri masidagidi sundarigi manakta leiramba laimu aduna sundarida asiguma thabaga se amuhana tawruragano aisu nangi nanakta amuhana laklaroi aikhoi khoyum lai punamak haujikti ihan phamda loinama hallabani nahana laikhai tawbirau adudagidi aikhoi nangi nanakta amuhana laklaroi hairamlaga laimu adusu mangkhri matam aduda sundarina khalli karinode ngarangaina kaururiba laimu adudi asumna tawgadaba nati mana lai lusinanabagi wafam palam liba sinadi mahaksi laimu phattabadi oiraroi aina kaururiba laising adugi marakta yawba afaba laingau hanjaba soidana wairamlagani asamna mathamoida khanjari adubu anjuna hauji phawba hingduna leiba amadi mahana nekruba laimu singaduna mahakbu hatpa ngamdaba aduda sundari tumthaba yaramdi masidagi di mahangna mahaki mapuroibabu minungsi leitana ot naidona hatkiba
Anjubusu hayenggi numitta mahakki makhutmakna thanga thinduna hatkani haiduna wasakhi masidagiti mahak adumak tumthakri mathangi no ngale somda Anjudo mahakki mamong nupi amati machanupa aduga Anjugi mapuroiba singna hagolakpada yumgi hingkhol chamban punamak naikhairamba amadi lafu punamak teklamba aduda natana thariba hawai chengwai punamak sum sana naikhairamba du yamna saunari Laikai ki hui chiknabadagi thodok ado thoklibra haiduna laikai da leiriba hui sing adugi mi sing panduna sairi adubu Anjugi mapuroiba nati thokliba thodok ado maha kharadi chingnaba lei Laikai ki hui singna naikhai bada lafu sing adu tekloi aduga san singa naikhai rabasu sangi khongkun taga doribani adubu khongkul amata tadana taromliba mawong adudi layan natanadi krana ngamlugani haibase Anjugi mapuroiba na khangi Maramaduna Anjugi manakta laktuna ngarang numidang kari tawkhibagi haiduna hanglari wafam madu tabada Anjuna karisu tawgide haiduna khumi adubu mahakki mapuroibana nahana asumna lai sanabase tawribase karigino nangna maram moiraga Sundarigi mapuroibasu laikhidraba natra karigino nakoina suyana phatribasibo matung manaw amu hanna lai sanarabadi ai sawrakani haiduna sairi wafam madu tarubada Anju khangsaw sagolaktuna aina tawribase Nakoi amati aigi phananabani masi boina tawngdon tawbu manbro hairamnaga mahak phuk agutlaga mamangnomda thokri Anjugi mapuroiba wa makha amuk tarudri mi angawbadi aduk phararoidabani hairaga aduma helaklagadabani mi phatabagi hidak leiroi hairamnaga mahak thungalomda adumak chatkri Anjugi mamung nupi amadi machanupadi haujiksu ngangba chaiba leptri makhoina wana thajaba hawai chengwai amadi lafu tharoi jalaba lafu singna nei khaiduna teklamba mayam singdo urbate hena sauningba haibada oiri aduda Anju su yauna saujinduna mahaksi chaichenari asanma tawduna matam madu haukri somdana amaibi ahal loirabi Sundari kari tawsigi haiduna khanduna dumak leiri mahana asum khalambadegi mahana wakhalama laklei Horendi lai amata kauthoktabida Anjugi mayumda chattuna mahakpu machinmakna kauthoki mahakna tariba khonjilado laina kaurokpa soidana mangani mahakna hek tholakpaga thongjin panda lumduna mahakpu thanga thinduna hatke khalli asumna mahakna wakhal kaya khalabagi tungda mahak chakhumlomda parap laktuna chakhumda leiriba thang suriyado lauthoraklaga Magi maningda leiriba nung aduda yamna phajana langna phengli adumna mahakna wakhal kaya khanna thang phengduna leiringai matam aduda sumanglomda makhoi nupa kharana mi kaubagi khonjal ama tari khonjal aduda abok Sundari lebidabro haiduna hangakli Sundari yamna tanna ho kanano leye haiduna khumi matam aduda sumanglomdagi nupa amagi khonjalna Abok amuka thokpiro wa khara hairamge tawbani adumna hairapada Sundari mahanga tawriba singado likai miyamna loinama khangnarakaba jala haiduna masada pakhatli mahak pakhatna mahana phengliba thang suriyado leimaida yungchallamlaba matungda sumanglomda tamna tholai matamaduda sumangi usintabi aduda makhoi nupa khara lipna leirami matamaduda Sundarina kari haigini ibungo na khoibo abok Horen nungthilsi khulgi meeting tawgani laikai asida tarukliba misi mina amadi thogonengtraba thodok kaya tholakpa amadi laitingi mawong manba khara tarukliba sigi matangda wa khanagadori aboksu laikai asigi maming leiraba amaibini aduga laikhidraba khoigi ipu adusu maming chalamliba amaibani aduna thodok asigi matangda abok khoigi su wafum khara thambirana haijaba lakchariba Horen numidang tawgadaba meeting ni sodana lakpiyu kuibo hoi ado waidine kaya po haitrabani ayamana ne loina kawraba ponita to abok kawba kawdaba haibadumna tonganbamni aduga abok kisu oiramba yabadu khara phongtok pilanaba yengu ngarang somtuba khulgi mi punamak amata tumadrabani kapo lawbu khongbo aduga Oza maiba basana laikidaba sisu maki line namlaga hatpa oiramgani adana hainani aduga mahana sanaramba laising adusu haujik phawle kai asida mathi phongduna leini aduga mang adusu kana no mayam ama chatle haidana awu singna hainaba leirabani aduna taroliba sing asi kari kamthoraga phagadage haibatu akhang hai abu oi khara yaudragadi meeting tawde nuaijadaba
ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯐꯔꯦ ꯏꯕꯣꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯌꯧꯔꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯨꯟꯗꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯈꯔ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯁꯨꯟꯗꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯥꯡ ꯐꯦꯡꯕꯗꯣ ꯈꯪꯅꯤꯡ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯗ ꯄꯔꯞ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯨꯡꯗꯨꯅ ꯊꯅꯝꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯇꯨꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯏ ꯈꯔꯁꯨ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯟꯗꯔꯤꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣꯗ ꯊꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯊꯤꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯟꯖꯨꯗꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯝꯂꯅꯤ ꯊꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯨꯔꯒ ꯏ ꯇꯥꯔꯝꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯣ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯊꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯨꯕꯒꯨꯝ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯨꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯐꯩ ꯈꯪꯒꯅꯤꯗꯅ ꯅꯪ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯐꯖꯅ ꯐꯦꯡꯂꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯉꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯃꯤꯇꯤꯡ ꯇꯧꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯣꯟꯅ ꯇꯤꯜꯂꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯆꯠꯄ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅ ꯇꯤꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯒꯗꯕꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯟꯗꯛ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄ ꯆꯨꯝꯃꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯁꯜꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯒ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯉꯛꯄ ꯐꯪꯅ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃ ꯈꯪꯇꯧ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯡꯅꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯕꯁꯜ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯍꯩꯕ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯈꯨꯜꯁꯤꯗ ꯃꯔꯊꯤ ꯐꯣꯡꯉꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯛꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯐꯝꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯕꯗꯁꯨ ꯑꯌꯨꯛꯇꯒꯤ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯕꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯌꯧꯔꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯨꯝꯗꯕꯗꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯅ ꯂꯩꯋꯥ ꯇꯤꯟꯋꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯈꯣꯏꯔꯝꯖꯕꯗꯒꯤ ꯐꯈꯤꯕ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄꯗꯤ ꯆꯨꯝꯂꯣꯏ ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯔꯁꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯇꯤꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯤꯇꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯕꯤꯔꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯪꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤ ꯃꯨꯠꯄ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯅ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯁꯤ ꯕꯁꯟꯕꯨ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯕꯗ ꯌꯥꯎꯈꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯋꯥ ꯇꯤꯟꯋꯥ ꯀꯌꯥ ꯁꯣꯟꯕꯤꯕꯗꯨꯅ ꯕꯁꯜꯒꯤ ꯇꯨꯝꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯇꯨꯝꯅ ꯃꯩ ꯊꯥꯕꯁꯨ ꯉꯝꯖꯈ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯒ ꯇꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯁꯜꯁꯤ ꯇꯤꯃꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯇꯧꯅꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯅꯠꯇꯕ ꯈꯔ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯅ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯟꯕ ꯂꯥꯏ ꯈꯔ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯂꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯠꯄ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯒꯅꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯑꯃ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯠꯄꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯒꯅꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯠꯂꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯍꯣꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯠꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯇꯪ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯇꯪ ꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯎ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯃꯥꯏꯕꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯐꯔꯛꯄ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯐꯔꯛꯄꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯀꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯠꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯇꯪꯗꯤ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯁꯣꯝꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯑꯃ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯤꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯑꯃ ꯀꯠꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯐꯈ꯭ꯔꯅꯤꯗ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥ ꯇꯥꯟꯅꯔꯕꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯦꯡꯖꯦꯜ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯀꯠꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯄꯥꯝꯅꯗꯕꯅꯤꯅ ꯃꯤꯇꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯟꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯐꯣꯟ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯛꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯡꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯠꯊꯣꯛꯅꯧ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯀꯠꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤ나 ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗ ꯃꯇꯥꯔꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯡ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯇꯪ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯉꯩꯒꯥꯗꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯃꯇꯝ ꯑꯀꯛꯅꯕꯤꯒ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯣꯏ
ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯨꯝꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯇꯧꯍꯧꯗꯕ ꯊꯣꯛꯂꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯨꯝꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯇꯧꯔꯨꯔꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯁꯤꯃ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯤ ꯁꯤꯃ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯇꯧꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯌꯦꯡꯒꯤ ꯃꯊꯪ ꯍꯥꯡꯆꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯧꯕꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯍꯩ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏ ꯃꯍꯩ ꯐꯪꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯪꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯟꯅꯕ ꯐꯩ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯨꯟꯗꯔꯤ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯃꯑꯣꯟ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃ ꯈꯟꯅꯔꯤ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯃꯈꯥ ꯆꯠꯊꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯃꯊꯪ ꯁꯤꯔꯛꯂꯒꯅꯤꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯆꯨꯝꯂꯤꯗ꯭ꯔꯥ ꯇꯥꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯆꯨꯝꯂꯤꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯆꯨꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯉꯔꯥꯡꯒꯁꯤ ꯑꯍꯤꯡꯒ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯦꯗꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯁꯜꯒꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯇꯨꯝꯈꯤꯗꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯌꯥꯅꯤꯡꯉꯒꯗꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯒꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯇꯥꯗ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯐꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯌꯥꯅꯤꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯋꯥ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯄ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯕꯣꯛ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯁꯨꯟꯗꯔꯤꯁꯤ ꯐꯖꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯩꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯠꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯏ ꯇꯥꯗ ꯅꯝꯗꯅ ꯀꯠꯊꯣꯛꯄꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥꯅꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯌꯥꯗꯅꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯀꯠꯂꯕꯗꯤ ꯐꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗꯅ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯨꯟꯗꯔꯤꯁꯤ ꯃꯊꯟꯗꯁꯨ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯠꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯅ ꯇꯥꯗ ꯃꯗꯨ ꯄꯥꯞ ꯄꯨꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛꯅꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯄꯥꯞ ꯄꯨꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣꯅꯦ ꯊꯝꯕꯥꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯝꯕꯥꯅꯨꯗꯨ ꯊꯤꯡꯉꯦꯜ ꯊꯤꯡꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯅ ꯍꯥꯞꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯇꯥꯗ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯨꯝꯃꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯡꯗ ꯍꯪꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯥꯟꯅꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯍꯪꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯗꯨꯅ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯥꯟꯅꯔꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯐꯔꯦ ꯇꯥꯗ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯌꯥꯏꯐꯕꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯏꯐꯕꯗ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯏꯐꯕꯅ ꯃꯗꯨ ꯌꯥꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅꯕꯨ ꯌꯥꯅꯔꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯌꯥꯅꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯅꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯌꯥꯅꯕ ꯑꯃ ꯆꯪꯉꯤꯅꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯔꯗꯤ ꯌꯥꯔꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯌꯦꯜꯂꯛꯄ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯀꯠꯊꯣꯛꯍꯟꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯨꯝꯗꯧꯔꯣ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗꯣ ꯁꯨꯟꯗꯔꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯅꯈꯣꯏ ꯈꯔ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯦꯝꯅꯧꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯒꯅ ꯐꯥꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯃꯁꯥꯅꯕꯨ ꯌꯥꯒꯦꯔꯥ ꯃꯁꯥꯅꯕꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏꯔꯥ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯐꯠꯇꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯒꯦꯀꯣ ꯑꯩ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯃꯊꯪ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯅꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯁꯨꯟꯗꯔꯤꯗꯣ ꯌꯥꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯌꯥꯅꯗ꯭ꯔꯒꯅ ꯐꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯏ ꯄꯥꯎ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯪꯍꯜꯂꯛꯎ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯀꯦꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯐꯔꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯖꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯍꯩ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯊꯦꯡꯕꯗ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯐꯔꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯒ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯏꯐꯕꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯐꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯊꯋꯥꯏꯗꯤ ꯀꯠꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯒ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯃꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯀꯠꯊꯣꯛꯍꯟꯕ ꯍꯣꯏꯗꯍꯦ ꯑꯩꯒꯤꯗ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯩ ꯑꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯡ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯅꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯌꯥꯏꯐꯕꯗꯣ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯃꯊꯪ ꯎꯅꯕ ꯆꯠꯈꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯁꯨꯟꯗꯔꯤꯗꯣ ꯐꯥꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣই ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯥ ꯈꯔꯁꯨ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯈꯪꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯨꯡ 12 ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯟꯗꯔꯤ
mahana khankiba thawdok adugi thabak adugi matung inda mahaki thang ado paidona thongalomda moli moli tholai matam aduta mahakpu pharanabagi damakta sem saduna laikhiba laikai adugi nupa sing adusu magi mayumda lakpa matamni matam aduda sundari gi thongal aduta ahal oiraba hanubi gi mawung manba manam polap tawpa nupi yama chatuna leiribado mokhoi sing aduna uri madu ubada lakliba nupa sing aduna khalli ngasi su tawredana ngarang su hui sing kappa lawpa tawi aduga ngasi na amukka heli kidesu kinai khui mayam mabu phaba laklibani aduga mahaki thongada chatuna leiredana se ai kamai tawsi haino iyamba asidi lai mandeda ai khoida lakti asum chakri sidi kanade ai khoi mayam ne magi yomasida changhorasi asigi lai mu asi so adum chakre phare se changasilo asum da hainaraduna lakliba nupa singa do sundari gi mayumda changsilai matamadu da sundari gi thong adudi mapalomda londuna leiramli lakliba nupa singa duna khali thong sibu mapalomdagi loline mahakpu ngasi aikoina phaba lakani haibasi khangladuna yum thadokuna chkhapajala iyamba ai kinomta ningjangebo ai kayone hauji aikoina ugibudu aboktu mali chume soida hai tano tasilawni asumna haraduna nupa singa duna sundari na chakhiba domda tanarakli sundari di mahakti anjubu haranabagi damakta wakhal amata asumak mangdura lakribani mahana asum lakpana anjugi thongal joksilakli matam aduda sundari masada pakatpa thukatpadi phauribani adubu saungingbagi mayaina anjudabu halabati yare khladuna mahak parap asumak thongal aduda sangsilakli mahakna adumna chatkhibato mahakku matungda yamna yangna sengduna tanarakliba makhong yanglaba nupa singadunati uhaurabani matam aduda mayamna khanai ais karigino abuk sundarina amaibi anjugi mayumda changlibase makhoi ani madaraka lekai asida tholiba thodok asi taholiba jala iyamba aikhoi ke lekai da tawriba thabok asi makhoi ani manaraga tawboramasu yai phai thongkal asida lumlaga yengsi asumna hainaraga makhoi nupa singna do thongkal adu ta changsilaklaga lumduna yengduna leiri matam adu sundari do anju hoigi yumgi sumangda leplaga anjubu kaurai adumna anjubu nason pikna kaurakpa aduta anju tumlambadagi makeup thorakli matamada mahakna khalli masigi hanubisi amuk thaklaba maleni phai khangkani ngasi su laknagi asumna khallaga anju mahak phuk hawalakle aduga mapanda thorai mahana mapan thorakpadati sundari leplaga leirami matamada anjuna khallibana laimu aduna sundari sarga leplibani haduna khalli matamada anjuna hai saiwan tawduna kaim kadaroi yamathuna chalauro natrabadine ngarang tawbado ardagi hengadoribani adumna anjuna haiba aduta sundari tamatamna anjugi manaka changsilai matamaduda anjuna chango aibu sokpa ngamra yengjo asumna hairaga machinda lewa khara solaga masada nanthai aduma tawrabasu sundari di laimakina tabarina prapap changsilaklaga mahana ngaraka sai phengkhiba thawraba thang sori aduna anjugi mabuk aduda hanjin tintalai aduma torokpaduda anjudi pungak ngakhrei nahak sundari natra haduna hangrei matamaduda sundarina mani nahakna aigi ipuroibabu namduna hatkhiba natro phai ngasidi nangbu soina namduna hatkani asumna hairaga thang aduna hanna masa puna makthilai adumna tawbaduda anju adu mafam aduda siri anjune hek sikhibaga sundari yamna harauna momon nokchari madugi matung mahak thongalomda thorai sundari na tawriba mawong ado hauji anjugi thongkal aduda lumduna leiriba nupa singaduna uribani madu urubadagi makhoi mayamdi kibna loikrei sundari na adumna makhutta thang paiduna laklaga mi amabu thanga thinduna hatpa se makhoi urubadagi di makhoi mafam madu thadoktuna kaiduna chengkhra sira haiduna khanari matamadu mayamaduna ai karigi chengedoribano hanubi mana kedongumdoino aikoi mayam changduna phagadabnima asumna hanaduna lumlaga leinari matamaduda sundarina thungal aduda mareng makhoi miyoi khara lumduna leire haibase sundarina khangkhri
ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯊꯥꯡ ꯁꯣꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅ ꯑꯟꯖꯨꯕꯨ ꯉꯥꯛꯁꯦꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯂꯥꯏꯃꯨꯁꯤꯡꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯥꯡ ꯁꯣꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯃꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗꯨꯅ ꯁꯨꯟꯗꯔꯤꯅ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯤꯜꯂꯨꯕꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯤꯜꯂꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯁꯨꯟꯗꯔꯤ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯉꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯟꯗꯔꯤꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯤꯅꯈꯤꯕꯅ ꯃꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯆꯦꯟꯅꯈꯤꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯁꯨꯟꯗꯔꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯈꯪꯅꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯐꯥꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡꯅ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯇꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯡꯅ ꯊꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯅ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯌꯦꯡꯗ ꯈꯨꯕꯣꯝꯗ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝꯅꯆꯤꯡꯕꯗ ꯊꯤꯟꯈꯤꯕꯅ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯕꯃꯛꯇꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯁꯤꯅꯈꯤꯗꯦ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯨꯟꯗꯔꯤꯕꯨ ꯄꯟꯗꯨꯅ ꯆꯩꯅꯔꯛꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯅꯔꯛꯂꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯔꯥꯡꯗꯒꯤ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡꯅ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯝꯅꯕ ꯍꯨꯏꯁꯤꯡꯅ ꯂꯥꯡꯅ ꯂꯥꯡꯅ ꯈꯣꯡꯕꯅꯆꯤꯡꯕ ꯇꯧꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯈꯜꯂꯨꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯨꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯁꯤꯡ ꯌꯥꯎꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯅꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯅꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯅꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯥ 10 ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝꯗꯤ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯉꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯟꯗꯔꯤꯅ ꯇꯧꯔꯝꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯉꯛꯅꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯁꯨꯟꯗꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯆꯠꯄꯗ ꯆꯩꯁꯨ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯅꯨꯕꯤꯅꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯜꯂꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯥ 10 ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯡꯅ ꯊꯤꯜꯂꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯉꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯁꯨꯟꯗꯔꯤ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯄꯔꯞ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏ ꯇꯩꯔꯕ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯗ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯥꯡ ꯁꯣꯔꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯆꯥꯝꯊꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯥꯡ ꯁꯣꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯟꯊꯈꯤꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯂꯧꯊꯣꯛꯈꯤꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯩꯋꯥ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯁꯣꯜꯂꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯝꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯏꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯈꯤꯕꯒ ꯁꯨꯟꯗꯔꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯐꯗ꯭ꯔꯥꯛ ꯇꯥꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯎꯞꯊꯔꯛꯏ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯤꯞꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯜꯂꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯤꯅ ꯇꯧꯕ ꯊꯕꯛꯇ ꯁꯠ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯩꯖꯕ ꯂꯩꯋꯥ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯀꯌꯥ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯍꯥꯞꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯃꯕꯨ ꯀꯧꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯞꯈꯤꯕꯅꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏ ꯍꯣꯝꯂꯨꯔꯤꯕ ꯂꯦꯡꯂꯨꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯇꯞ ꯇꯥꯅ ꯋꯥꯕ ꯃꯈꯩ ꯐꯗ꯭ꯔꯥꯛ ꯇꯥꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯎꯞꯊꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯍꯤꯞꯈ꯭ꯔꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯁꯨꯟꯗꯔꯤꯅ ꯇꯧꯔꯝꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯨꯟꯗꯔꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯨꯟꯗꯔꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯟꯅꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯟꯗꯔꯤꯅ ꯍꯥꯠꯂꯝꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯟꯖꯨꯕꯨꯁꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯣ ꯎꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯟꯗꯔꯤꯅ ꯊꯥꯡꯅ ꯊꯤꯜꯂꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯟꯖꯨꯕꯨꯁꯨ ꯁꯨꯟꯗꯔꯤꯅ ꯊꯥꯡꯅ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯂꯝꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯪꯍꯜꯂꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯅꯔꯗꯨꯅ ꯁꯨꯟꯗꯔꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯁꯨꯟꯗꯔꯤ ꯋꯥꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯁꯨꯟꯗꯔꯤꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯊꯤꯜꯂꯤ ꯁꯨꯟꯗꯔꯤꯗꯤ ꯋꯥꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯊꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯒ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯁꯨꯟꯗꯔꯤꯅ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯇꯣꯔꯛꯇꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯎꯔꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯀꯧꯈꯥꯏꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯁꯨꯟꯗꯔꯤꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯕꯣꯛ ꯁꯨꯟꯗꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯏ ꯁꯨꯟꯗꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯨꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯥ ꯈꯔ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯅꯦ ꯅꯈꯣꯏꯕꯣ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯥꯡꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯀꯔꯤꯅꯣꯗ ꯑꯁꯨꯛ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯧꯕꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯊꯥꯖꯗꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯁꯜꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯂꯥꯏꯃꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯂꯧꯔꯒ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯦ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ
ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯁꯨꯟꯗꯔꯤꯅꯦꯗꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯗꯣ ꯁꯨꯟꯗꯔꯤ ꯇꯥꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯈꯪꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯪꯁꯤꯟꯅꯗꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯂꯩꯃꯨꯅꯣꯅꯦ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯑꯕꯣꯛ ꯁꯤꯗꯩ ꯇꯨꯝꯃꯒ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯀꯧꯕꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯅꯥꯒ ꯈꯔꯒ ꯄꯪꯂꯦ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯒꯦꯕ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯁꯨꯝꯗꯧꯕꯅꯤ ꯑꯕꯣꯛꯀꯤ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯁꯤꯡ ꯊꯣꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯟꯖꯨꯗꯣ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯊꯥꯡ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯂꯝꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯍꯧꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯊꯥꯡꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯊꯤꯜꯂꯝꯂꯦ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯁꯌꯦꯡꯗ ꯈꯨꯕꯣꯝꯗ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝꯗ ꯊꯤꯟꯈꯤꯕꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯁꯤꯕꯃꯛꯇꯤ ꯁꯤꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯛꯄꯗꯤ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯁꯣꯛꯑꯦ ꯊꯥꯡꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯧꯕ ꯊꯥꯡ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨ ꯑꯕꯣꯛꯅꯦꯗꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯏꯁꯨꯁꯥ ꯅꯠꯇꯦꯅꯤ ꯏꯁꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯂꯦꯡ ꯑꯣꯠꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣꯅꯦ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯁꯤ ꯏꯇꯣꯝꯇ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯈꯟꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯕꯣꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯑꯕꯣꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯖꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯑꯩ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯜꯂꯁꯤꯁꯦ ꯑꯣꯔ ꯄꯥꯔꯣꯏꯗꯕ ꯑꯁꯨꯛ ꯁꯣꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯁꯤꯅꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯄꯅꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯒ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯊꯣꯡꯅꯈꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯑꯕꯣꯛꯀꯤ ꯊꯣꯡꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯀꯥꯎꯕꯗ ꯐꯛꯀꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯒꯅꯦ ꯑꯩ ꯁꯦꯝꯕꯤꯒꯦ ꯑꯕꯣꯛ ꯁꯥꯎꯅꯨꯀꯣ ꯀꯧꯃꯨꯟꯕ ꯇꯥꯃꯟꯗꯕꯗꯨꯗ ꯇꯧꯔꯨꯕꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ ꯅꯣꯏ ꯂꯥꯛꯇꯤ ꯂꯥꯛꯎꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯑꯕꯣꯛ ꯑꯩꯈꯣই ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯆꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯆꯠꯅꯈꯤ ꯁꯣꯝꯗꯗꯤ ꯁꯨꯟꯗꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯈꯪꯅꯈꯤꯗꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅꯅꯤ ꯈꯪꯂꯕꯁꯨ ꯂꯥꯏꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯟꯕꯅꯤꯅ ꯉꯝꯂꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯝꯗꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯂꯩꯍꯧꯈꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯠꯅꯈ꯭ꯔꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯁꯨꯟꯗꯔꯤꯕꯨ ꯐꯥꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯛꯇꯃꯛ ꯉꯥꯏꯍꯧꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯂꯞ ꯐꯝꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯣꯛꯂꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯨꯟꯗꯔꯤꯅ ꯑꯟꯖꯨꯕꯨ ꯊꯥꯡꯅ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯨꯕꯗꯗꯤ ꯁꯨꯟꯗꯔꯤꯗꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯃꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯈꯪꯂꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯁꯨꯟꯗꯔꯤꯕꯨ ꯐꯥꯔꯨꯕꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯟꯖꯨꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯠꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯨꯟꯗꯔꯤꯕꯨ ꯐꯥꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯨꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯁꯨꯟꯗꯔꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯟꯖꯨꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯌꯥꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯕꯨ ꯐꯪꯂꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯦꯅꯦ ꯐꯔꯦ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯥꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯇꯥꯏꯅꯈ꯭ꯔꯒꯦꯀꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯟꯖꯨꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯕꯁꯜꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯇꯤꯃꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯎꯁꯤꯜ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯦ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯕꯗ ꯁꯨꯟꯗꯔꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯋꯥꯔꯁꯨ ꯋꯥꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯐꯛꯀꯥꯏꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯣꯡ ꯁꯦꯝꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯈꯨꯠꯁꯨ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯕꯣꯛ ꯁꯨꯟꯗꯔꯤ ꯂꯩꯇꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯟꯗꯔꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯒꯦꯅ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕꯁꯤꯗꯕꯣ ꯑꯕꯣꯛꯀꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯊꯣꯡ ꯐꯛꯀꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗꯨꯒꯤ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤꯕꯅꯤ ꯂꯥ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯁꯦꯝꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯇꯧꯔꯤ ꯐꯛꯀꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯦꯟꯁꯤꯟꯅꯅꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯡ ꯁꯦꯝꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯕꯣꯛꯀꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯕꯣꯛ ꯏꯊꯟꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯕꯣꯛꯇꯤ ꯀꯤꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯝꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯁꯨꯟꯗꯔꯤꯅ ꯍꯦꯔꯥ ꯀꯔꯤꯒꯤꯕꯨ ꯀꯤꯔꯨꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯏꯃꯪ ꯏꯈꯨꯠꯅ ꯂꯥꯝꯕ ꯐꯪꯂꯕ ꯏꯉꯩ ꯅꯤꯛꯂꯕ ꯑꯩꯅꯕꯨ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤꯕꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯉꯥꯡ ꯊꯤꯗꯕꯅꯤ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯆꯨꯝꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯡꯅ ꯂꯩꯇꯥꯏꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯥꯏꯅꯦ ꯍꯣꯏ ꯏꯕꯣꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯆꯨꯝꯕ ꯉꯔꯥꯡ ꯂꯩꯇꯥꯏꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯣ
ngasi kari torokkadoino haiba ngamdeda kari amata toroknaroiko aboksu madugi maramda khara di khangribani hoi aboksu amaibinina kharadi khangamgani mani adu kenomta ko hangene karinone hangune aboki puroiba akoigi pudubu batau karma laikidabano mayamna hainabadadi laina namaga sikhibane haini kadai noda ibungo khoi nangi napudo yamna haiba amaibani lainaga namdana hatpa ngamgadaba midanati adubu mina tharakpa lai mayam amana masado sau saduna yongkhibadagi yamna kanna nadun leiringai manung oikhibadagi hatkibani nei abuna haidi sibu maiba masem kapnaraga hatpagi wara hoi aduni nei noigi napuduna ne yamna kanna masa lai hौदना नादुना leiringai matam madudane maki manabasing amadi amaibising mayama punsalaga hatkribani lai thajindana adugi karigino haibabu nakhoi napudo yamna haidana aduna ne mangoda mi loina mak yengkhiba aduda natana ne maki wada mak chummedana khanba marudagi magi mingchase asum helakpadagi maiba mayam manaraga ne hatkribani yamna phanadaba janida ado ibo akoigi ipudubu halamba misingudi hojiksu leiribro leitre makhoi sing adugi maraktane basalsu amani aduga anjusu amani ataigi amaiba singdudi ngahana hanuraga sikhraponida adudi basalga anjugana handak siribase bo akoigi ipudugi thawai mirena hatpa sodena oiramgani oiramgani asumta makhoi wari sanaduna thong sembado loisilekli masidagidi thong sembasu lorabanina yumda hallage haiduna nupa singado hanakri sundari haujikti mahakna tawgadaba thabak punamak loirabanina mahaki mapuroibada mahakna sakyo wasak ado ngakle haiduna mumon nokchari asomdana kamdauri amaiba singaduna wa khanari mayam karigumta haijagi ngarang sundarina mahaki masada thawai mirelama sanghallaga pangthokriba thabak adu asuki matik lukraba mahai amani noya khoina hektamak ngamba mai nati mahai adu aikoi mayamna mungondagi tamjahuba yamna maru wai aduga mahanga thabak adu tawribadugi maramdi aikoigi itaw haibadi amaibe sundarigi mapuroiba mana laikidabadu basal amadi anju aduga amaiba nilakaman amadi makhoi khara manaraga hatkibani haibatu mayek sengna sundarina loina makhang madugi laman khumba maline achambadi oja maiba madugi laman khumba sodin oiramgani phare haikraba koigi taw amaibadubu maram sumcha chadana makhoina hatkibagi makhoi su sipam napam khangdana siyedana kanati aikoigi sundari bunaka chatuna mahana ngarang tawkiba mahayadu hainanabagi damakta tamjalurasi asomna hainaraduna makhoi amaiba singdo amaiba sundarigi mayumda laktuna mahana ngarang tawkiba mahai adugi matangda wari sanari aduga mahai ado tambinabasu hairi matamaduda sundarina haujikti madugi matam hele madu khangluganu haiduna ahanbadadi yaramdi adubu amaiba singaduna yamna kanna haijabadagi sundarina mangonda leiba lairikama amaiba singaduta sinaki amaiba sing aduna su yamna harau nungai larik ado loksilabagi tungda sundariga wari watai khara sanarabagi tungda adumak chatkre matam aduda sundari su yamna nungaina yum aduda lehokhi asomna phataba thabak tawruba mi abana afaba thabak tawudu uraga mahaki matau tamduna mangondagi hena afaba mi ama oinabagi mahutta afaba thabak tawriba miyamna yaba migi damakta afaba tawriba mi adubu namtharaga makhoigi mingchat henana pa honaruba amaiba basal amati amaibi anju amati makhoigi sundarigi nupabu hatkhiba amaiba punamak awaphamda taduna loinamak sikhi wari asi matang asida loisinjari wari asi lanthokchaba matamda soikhe lankhiba aran ohoi yaurabasu tabiriba punamakna pukchal chauna ngakpigani mayambu aroibada amukka hanna khurumjari